Manja awiri ndikulandireni ku programu yathu ya Tchutchutchu pompano pa wireless yakanema ya Times. Ine dzina langa ndi Stephen Dakalira. Ndithu ndakondwa kuti ayi, mwatsegula kanema ameneyi wa Times. Kanema wa Times amaoneka ndithu ngakhale kumayiko akunja, anzathu akumatha kutionera kaya ndi pa DStv, kaya ndi ku Zuku, komanso konkuno kumudzi. Iyayi ndithu, ndakubweretserani mlendo winanso mpulogalamu yathu imeneyi ya Tchutchutchu. Ndiye lero tili ku Blantyre City Council. Ndithu ndakutengerani kumeneku kuti ayi, tione kuti kodi kwenikweni nanga mlendo wathu wa tsiku la lero akhale ndani ku Blantyre City Council. Ndikulandireni bwana meya, bambo Wild Ndipo. Ndakulandirani ndithu ku programu ya Tchutchutchu. Nthokoze kwambiri, bwana Steve. Ndithu. Ndakulandirani kuno kukhonsolo. Azikomo kwambiri. Poyambirira, umoyo kuyenda bwanji? Moyo wabwino. Eti? Eh, moyo wabwino. Ntchito zikuyenda bwino lomwe ndithu? Zonse zikutheka basi. Tsopano tikumva masiku ano kuti ayi, mu mzinda simukhala ndi mfumu. Zikutheka bwanji kumakhala ndi mfumu ya mzinda? Ndikuti ayi, Blantyre ya mfumu ya mzinda. Ayi, inu mukudziwa kale kuti chilichonse kuti chiyende, ngakhale akunena kuti mulibe mfumu, mwina tene kwadera ena mumamva kuti kuli kwa block leaders. Ma block leaders. Amene aja amene wakupezeka. Amakhalapo, amafuna kuti athe kuongolera chikhalidwe ndi zina zina zimene zimakhalapo, kuti anthu akukhala pazikhala kuti pali luso labwino paliponse. Pali anthu sipalephera ena akundana pang'ono, mwina zisanafike ku magawo ena zikhale kuti mutha kuzikonza pa community level. Kusonyeza kuti mtsogoleri ngofunikira ndithu kwambiri. Paliponse. Kwambiri, kwambiri, kwambiri ndithu. Ayi, chabwino, ndi mmenemo ndithu. Talandira bambo Wild Ndipo, mfumu ya mzinda wa Blantyre, kapena kuti mayor of Blantyre City, ndithu mpulogalamu yathu imeneyi ya Tchutchutchu. Tsopano tiyambe motere: tikanena kuti mfumu ya mzinda kapena kuti mayor, kwenikweni chomwe mmachita, ntchito yanu imakhala yotani, kapena tinena kuti udindo wanu ndi otani? Council ineyo ngati ya Blantyre, kukamba za ku Blantyre pano, eh? Blantyre. Ya, ine ngati meya ndiye kuti ndinganene kuti council yonse ino wamkulu wake ndi Khonsolo pamakhala, tikudziwa, timamva kuti pamakhalanso pali makhansala amene pali makhansala ali pansi pano. Pali chief executive Pali chief officer, executive, secretariat yonse. Pali ma director onse amene ali pano, koma pamwamba penipenipo pali ine. Ndiyoti ma operations onse apa council ino ndimayenera kuwadziwa kuti akuyenda bwanji. Timayenera kukhalira limodzi ndikukambirana kuti tiyendesa bwanji. Ndili mtsogoleri, ndiye tikatero pali chief executive officer, chifukwa zonse zimene tiyimange ifeyo kuti zitheke, ine mwina sikuti ndikapita ku field kukapanga kugwira ntchito iya, koma tibweresa kuti tipange izi, tipange izi, ndi chief executive officer uja ndine tikhala pansi: zimene tamanga pano kuti tipange ndizi, anyamata anu atapano athamange kwakuti kwakuti, kuva kuti sewage yaphulika, thamangani kwakonzepo mpano, kwakuti anthu akuyenda movutika, tipanga bwanji kumene tikaikeko mulatho anthu aziwoloka. Ndiye pakapita masiku khala nthawi atatu, ndiye atanasiwa tabwera kwakuti kuja tinati mukapanga kuti zinthu zili pati? Oya, kumene kuja tinakonza, uja tinakonza, anyamata ali pakuti pakuti, panali vuto lakuti koma tinakonza. So ntchito yanga yayikulu ndikuonesa kuti zonse zimene anthu andera akufuna, anthu a city akufuna, zimene zimachokera ku makhansela, chifukwa zinthu zitipangoganiza leroya. Kodi zimakhala mapulani zimenezi? Makhansela tinawo 23. Aliyense amayimira kudera, kuyang'ana zitukuko za kudera kumene kuzikuyenda bwanji, anthu zimene akufuna ndi chani, zimene apempha ndi chani, kuzera mmakomiti. Kansanso sagwira mwayi kansala, kuli makomiti kumene kuchako amene amayang'ana zonse zimene timati community development committees, komanso amene aja amachita report ku area development committee imene imanyamula zimene zija bwera nawo kwa kansala limodzi ndi akansala, abwera ku city: ife kwathu mavuto tinawo ndi awo, mutithandize. Ndi zimene timazikhala zimazika m'basket imodzi. So nkuona kuti tithandiza bwanji. Okay, pano pa ndalama tinazo nzotani? Mwina zabwera ndalama iza infrastructure development fund, tizigawe bwanji, zipite kwakuti zikapange chitukuko, kwakuti zikapange chitukuko, kwakuti zikapange chitukuko. Ndiye ntchito yathu ndikuona zimene tapangana zikutheka. Ndife popanga budget timayitananso anthu, ma residents: tabwerani kuno, zimene taganiza kuti tipange ndizi, muli ndi mawu otani? Ndiye ena amene kuti iya, kwathu kuyende ichi, kanapanga ichi, koma tikuona kuti chimene chayi Bwanji mutatipangira ichi? Timatha kusintha pompacha biye, timaitcha participatory budgeting, kuti sio tizangopanga impose kwa anthu. Kodi kutere ku anthu amene amakhala mukuyitanitsa kunena kuti yayi, bwerani, bwerani, kuli tikukambirana za budget, Ehe. zimakhala zenizeni, osati kuti kungofuna kuapa kanthu phula m'maso? Ayi, amaziona zochitikazo, zimakhala zenizeni. Ife taganiza, ife tipange ndizi, koma eni ake ndinu. Chifukwa taona kuti zitukuko zimene timapangira anthu, zimene timangowapangira, sizikhala. Saziteteza nthu ifo makhala mwapa zimene sakufuna, koma anthu achi chimene akufuna kuti ife timafuna ichi, mukapangira chomwecho, muzapeza kuti chinthu ichi chimakhala ndipo chimatetezedwa. Simuliranso kuti mukatenge kuti azikalondera chinthu cha chokha. Anthu chakukhala amatha kungoona kuti, "Ah, pachitika chanapa? Ah, uyo bwera zapanga chani?" Inu mukapanga okhaokha, mupeza kuti zinthu chinthu ichi chikukhala, chikutheka. Ndiye tinachiona kuti tiziyenda limodzi ndi anthu, chifukwa motto yathu ya Blantyre City Council ndikutenga mzindawu kuwabwezera eni yake, koma tiyabwezere titawukonza mzindawu. Pa zaka 10 zimene kunalibe makhansala, mzinda unawonongeka. Koma lero mukudziwa, kukonza chinthu si tsiku limodzi. Kuwononga tawononga tsiku limodzi, koma kukonza ndi nthawi. Ali ngati matenda, amalowa tsiku limodzi, koma kuti atuluke matendawo pamakhala process yaitali. Kutero ndimanena ndidzilowa kumeneko kumene kuti amu kuti zaka 10 zinthu zinawonongeka, kunalibe makhansala. Tinene kuti pano mmene mwabweramu zayamba tsopano kuyenda, kulongosoka? Mundivomereza kuti mmene zinalili mbuyo mundi pano pali kusintha kwakukulu, ndipo kubwera kwa makhansala kupangisa kuti zinthu zambiri zimene zimaonongeka ziyende bwino. Komanso mungati manena kuti pasiku ano decentralization, mphamvu ku anthu, ikutha kuti ilumikizike, ikhale kwenikweni mphamvu ku anthu ngati makhansala alipo, chifukwa makhansala akuyang'ana kwambiri anthu amene ali kudera, amene amamwina sali mtawuni muno. Chifukwa tikati city si CBD yokhani, Central Development District, aa, koma anthu ena ali kumpepa ndi Blantyre yatu kunaotcha. Mupita ku Bango, kumachinjiri, mupita kuti, amenewo ali mBlantyre, ndipo makhansala ali kumeneko kuyang'ana zimene zifuka kumeneko, zimene mwina ochepa sangafikire. Tsopano zimatheka bwanji kunena kuti mupeza kuti yayi, kudera kwina zikuoneka kuti mwina kapena kachitukuko zikusonya, misewu ikulambulidwa, iyayi ndithu zabwino, ukapita kudera kwina ukapeza kuti yayi, mwina kumene kuja msewu koma ukumbika, iyayi, kaya wina akufuna msika, msika kumene kuja zikuoneka kuti zikulondolola? Tinene kuti ndiye kuti zimatengera kuti ndi kansala amene ali kumeneko, kapena zimachitengera kuti a city council, ma officers tsopano akufikira madera ngati amenewo? City council, tisayinamizire, kansalanso nthawi zina tikhoza kunena kuti eh kapena ayi, koma chachikulu ngati palibe mgwirizano pakati pa kansala ndi anthu akudera kapena anthu. Nthawi zambiri ife ngati makhansala timayimira anthu osamale mderamo, mosayang'ana chipani, mosayang'ana china chilichonse, ndipo pakhala nthawi zina anthu ena amafuna kulowesapo ndale pa zimene pa zinthu zachitukuko. Ndiye momwe kuti kansala agwire ntchito yake momasuka, amakhala kuti akuphinjika pena pake, akulepha kuti atakasuke. Chimenechi chimabwezera chitukuko mbuyo. Ndiye madera ambiri muzaona kuti anthu aja afuna azikokana kokana pa zinthu zina pamene sakuyang'ana chitukuko kuti kufa tipange chani. Ndiye zimenezi zimabwezera mbuyo. Mwina kansala amagwira cha ntchito, amagwira pofoka. Chabwino, mukuonera ndi programu ya Tchutchutchu, kukufikani kuchokera ku kanema wa Times. Ndithu ndiye lero tikucheza ndi mfumu ya mzinda wa Blantyre, Bambo Wild, ndipo muli ndine Stephen Dakalira. Ndiye tikupitirira ndi kucheza kwathu. Mudanenapo kuti yayi, nkhani ya ndondomeko ya chuma, budget, mumalolanso kuti anthu apereke ndemanga zawo, ndithu kuperekapo zimene akufuna. Tsopano sizimatheka kuti mwina zimene akubweretsa iwo aja zikusemphana ndi nsanamira zazikulu zimene inu ngati akhonsolo mudaganizirapo mozama? Nanga ndiyesa kuti ndikuti budget ija ikamabwera kuti mukuwapanga nawo participate ndi anthu aja, mumakhala kuti mwayichita kale draft kumene mukuchokera? Choyambirira chimene timafunira kuti tikhale ndi anthu aja ndi chifukwa choti ngati Blantyre City Council, ndalama zambiri zimene timagwiritsa ntchito zimakhala zimene anthu achakupereka kudzera m'misonkho, ma license ndi zina zina zimene zimakhalapo, zimene ma rate. Ndiye ndalama zija ndi zawo. Anthu aja akabwera ndi zinthu zimene zikusemphana ndi izi, iwonso akuyenera tiyapemphe, "Akuluakulu, izi timukufunadi, koma taona mapekedwe anu tu amene mukupereka sakukwanira kuti tingathe kukwanisa apa. Mutakoka kufika apa, mwina izi mufuna zitani, zifika." Ndi chimathandiza anthu achaso amachimvesesa kuti akomadi ndalama tikupereka zija zikugwira. Cholinga cheni cheni choti anthu aja azizoti ndalama zimene amaperekazi timazigwiritsa ntchito kuno ku khonsolo moyenera, komanso aziziona kuti zikulowa pati. Ndichifukwa timafuna akhale nawo pamodzi. Ndiye ngati zinthu zikhala kuti iwo achakufuna zochulukirako, timathanso kuwaonetsa ndi gawo limene tili nawo kuti so apa tichite motani, ndikuthandizana nawo, chifukwa nkhani iyi ndiyoti tiyendese nawo mzinda limodzi, si ife tokha. Nthawi ina ndidzakhalire pano palibe, koma anthu, khonsolo idzakhala ikuyendabe, komanso anthu achazafunabe, akufunabe kuti ma service delivery akhalepo, zimene akuzifuna tiyapatse. Ndi timakhala kuti tichite set njonena kuti chitha kumayenda nkhale palibe munthu, kuyinda chizolowera anthu aja. Ndi chifukwa chemuone pakati apo tinapanga mpikisano uja wokonza makomo. Cholinga chinali choti munthu wina amakhala kuti nyumba akukhala pano, koma afuna a city abwere akonze mpaka na pa nyumba pache panja pa pavement, zimene akhoza kuzuka mamawa nkupanga, aphunzitse nkhale ana ukhondo uyambire nyumba. Ndi chimene tikufuna kuwapanga kuti atakhala kuti kulibe a city, koma tipeze pakhomo paja payera, chifukwa city ndi anthuwo. City anthu ogwira ntchito ndi anthu angati kuti angayang'ane paliponse? Sizitheka. Koma anthu alikonde ziko, tilikonde ziko lathu, tikonde mzinda wathu. Mukuona a Beautify Malawi atithandizanso kulowererapo kuti ya, a city mukupanga nzabwino, komanso itiye tithandizane zikhale ziko lonse. Ndi muchiona kuti ukhondo uja sopano, chifukwa anthu kuti agwire ntchito yabwino mdziko muno akhale ndi umoyo wabwino. Umoyo wabwino umayambira ku ukhondo. Chimenecho chimene tikuchiyang'ana kwambiri. Mwatchulapo zonena kuti ayi, mwina anthu kandalama kaja amapereka ngati ma city rates choncho ndi tinato timene timathandiziranso kuti mwina ntchito yowatumikira iyende bwino. Mwina wena akhoza kumati, ah, mwina amachita ulesi maperekedwe kuti, ah, sikuoneka kuti mwina ku city akhonsolo athuwa dzinyalala zingopezeka paliponse, iyayi, mwina sakutikhonzera zambiri. Mwina wena amabwezedwa chifukwa chimene chija, kumati, ah, mwina ndalama ngakhale tikupereka koma sitikuona kuti ntchito zikuyenda mutaunimo. Mukhoza kunena bwanji? Koma ndilankhulero, mwina mwachita bwino kundifunsafunsa limenelo. Galimoto lotola zinyalala likangotuluka pano pa city council lamba kuotcha mafuta. Kuti chilichonse pano chiyende, chikulira tikhale ndi ndalama tsiku ndi tsiku, tsiku lina lililonse khatuluka magalimoto angati. Of course ndi challenge pang'ono kuti magalimoto athu ambiri ena ndi akale, mwina lero ma breakdown choncho akhala ma garage. Ndi ndalama so zimenezo kuti tipange tikonze zimenezo kuti ziziyenda. Chimenecho chimene chikukhanga kuti pena timatha kubweza pang'ono, koma mwachulukira kuti muyende pano tinachita dongosolo lonena kuti tsiku lililonse pamakhala routine yoti uyu apita uku, uyu apita uku, tole zinyalala. Mwina ngati mu nthawi yochepa ali akutola kwina kwina, kukhala kuti zinyalala zachuluka fa ena zinyalala zija amazitulutsa pamawa, angozisungasunga pita pache, atusa pamawa akangoyika pa bini paja. Mwambo limene ayikanso mbini ayika pansi, zimene zikwachedenso sotola zinyalala akayamba kutolanso pansi pamene bini ilipo mpacha. Tayesesa ntawuni munthu kuti pali mwambiri tayika mabini, cholinga choti zichepa nthawi iyo kachenga zinthu zija, tizichepesa nthawi. Pano pa even mmakomo tili mapulogalamu kuti dera lakuti gamu limapita tsiku lakuti, tsiku limene anthu pano ndikuthokoze kuti tiyambire kuyenda ndi ma residents akuchimva. Tsiku liyamapeza mabini, anthu atulusatusa onse, atenga zinyalala zapita kuntaya, atenga zinyalala zapita kuntaya. Ndiye tife kwa ife tikuona kuti mmene tikuyendera pa zinthu zikuyenda bwino kwambiri. Chabwino, moti mukhoza kuwatsimikiza Amalawi kuti iyayi, tindalama ta misonkho timeneto sikuti tikutafunidwa iyayi? Iye kulibe angatafune, kulibe anga mwezi wa Blantyre City Council tu. Ndi council imene timapereka ufulu ngakhale inu adakalira kubwera kuzafufuza kuti zinthu zikuyenda bwanji. Ndi chifukwa chake tinalemba public relations manager azikuwuzani chilichonse chimene chili pano. Sitifuna kubisa kanthu kobiri lililonse. Andi panopa timakhala ndi, tinganene kuti pa Chingereza amati transparency and accountability. Chilichonse chimene chatolera chimadziwika, tolera zotere zili mwakuti tipanga bwanji, kodi zoyenera kuti yambire ndi ziti, tikulephera ndi pati. Imakhalapo nyengo ina imene anga mukudziwa malangati ma license timapanga kamodzi, mwina tiyeza business eti. Eh, awa zathu ma business in town. Ndalama zimene zijazo timafika tiyende nawo, koma zikafika imafika nthawi ina kuti tilibe ndalama, kuma tikuyesesa kuti tibe tinasunga tija tikugwisa ntchito mpaka kuzafika nthawi kenanso kuti tikupanga tima license tina. Zimenezi zikutisunga kufika mpaka lero. Komanso anthu amene amagwira ntchito alipidwe, ndalama zakenso zili pati. Ndiye mutha kuona kuti ncholira ndithu kuti ma residents atithandize pamene akutithandiza pano kuti council iziyenda ipite chitsogolo monga mmene ikuyendera pano. Chabwino, mwakamba za a business, tsopano tilowere kumeneko. Nkhani ina imene mwina Amalawi makamaka amene akukhala mu mzinda wa Blantyre muno akumati akaona ndikumagwira kaye tsaya kuti, ah, koma kwenikweni chikuchitika ndi chani, ndi nkhani yokhudzana ndi zina mwa nyumba zimene tikuziona mu town imeneyi. Zidalembedwa kalekale ndi penti ofira, makaka ofira ndithu, kuchita X imenemo akuti red campaign, koma ndithu kusonyeza kuti ndekuti zimene zimayenera kuti zikonzedwe kapena kuti zigwetsedwe, zina zimene zili zoti zawonongekeratu, zayipiratu, koma zikuonekabe kuti, ah, nkhani imene ija, ntchito imene ija, zaka zikutha ndithu sizikuoneka kuti zikulongosoka kwenikweni. Kodi Red Star campaign ikuyenda motani? Nthokoze kwambiri kuti nkhani ya Red Star, atola nkhani timayenda nalo limodzi, ndipo mwina kuchoka kumene ambiri timayenda nalo limodzi kwambiri. Cholinga chathu chachikulu ndi kukonza mzinda, chifukwa ambiri mwayenda Akuyenda amaona mizinda yathu imene ilili. Tithokoze boma latithandiza kutipangira misewu yabwino. Mwina tiyelekeze msewu wa Chipembere Highway. Msewu umene uwu ukafika ku Limbe ndi msewu wabwino, ukafika mpaka ku Illovo, ukafika mpaka pa Midima pa khoti. Koma mukawuyenda msewu umenewu ndikuona nyumba zimene zili mphepete mwa msewu umenewu zoti zithandize kukongola kwa mzindawo, muona kuti si nyumba zabwino. Ndi chifukwa chake tinabwera tili lingaliro lonena kuti nyumba zina zikonzedwe. Issue singoyima poti tikugumula nyumba, koma tikufuna anthu achite develop, ayike nyumba zabwino. Chimene chinalipo chinali chiti? Munthu umatha kuona nyumba yangayi mukuwa panachitika ngozi pa Kips nthawi yayi. Oh yes. Chimene zaka zambuyo. Ichinakhuza aliyense kwambiri kuti nyumbazi mina mmene zinamangidwa kale ndi pano nizofuna zikonzedwe. Ndipo tinapanga chilichonse ngati khonsolo, kupanga china chilichonse. Munaona panabwera injunction, tinalimbana nayo ngati khonsolo, zinafika mpaka na ku khoti, zonse milandu yonse inayenda. Kunasala ndi kuti khoti ingogamula kuti mene zili apa tipange chonchi. Koma mpaka lero ndikunena, khoti sinatipase chigamulo china chilichonse. Manja athu ndi omangika, manja athu ndi omangika. Malipota mwakhala mukundifunsa zili pati, ndimanena kufika pa nkhani imeneyi, koma ndikayankha chonchi kwina kusimu mandiuza kuti makafika mbali naye, chifukwa ndimakhulupirira kuti ngati malipota mati mukapita uku kupita uku, kenaka zimalumikizana kupanga chinthu chimodzi. Koma funso limafunsidwa limene ndimayankha ndayankhiramo, koma limangothera pompo, simunaso muzandifunsa chimodzi. Kwa basi, chifukwa yake ambiri amadziwa kuti mzinda wathu uno, mzinda wathu uno kuti ziyende ndi ku Blantyre City Council and enforcement ya zinthu zimenezi, chifukwa Red Star campaign adayamba ndomwewa aku council. Chifukwa yake funso limene limatulukatuluka kuti kodi a council zili pati? Enawo ngati akumanga ndi manja, komabe kodi ndiye kuti palibe kuthekera kuti mukhoza kuchita Ndiyamike vacate? Mulungu, koma ndiyamike Mulungu kuti anthu ambiri akuzindikira malo kuona amene khonsolo ikuyendera, akumabwera kuti, "Ah, ife zija tinapanga zinachitika, koma ife tifuna ife tikonze malo athu." Ndiye mukayenda mwili muona kuti ngakhale m'Blantyre anthu akukonza nyumba, ngakhale zina zimene zinalembedwa Red Star, mosayang'ana chimene chilipocho, koma anthu akukonza. So ena akufuna kwabwino, akuchimva kuti mzinda ufunika ukhale wabwino. Koma mukandifunsa generally, tili pamenepa. Mpaka na khoti adzakuchiteni, adzachita ngati akumasula. Timasule manja. Chabwino, mukuonera programu ya Tchutchutchu kukufikani kuchokera kuno ku kanema wa Times. Ine dzina langa ndi Stephen Dakalira, ndipo lero tikucheza ndi mfumu ya mzinda wa Blantyre, Bambo Wild. Ndipo mukhale pomwepo. Tsopano zikuoneka kuti mwajawani ndithu. Kunjako zikumveka kuti iyayi, khonsolo ya Blantyre ikukhazikitsa maubale osiyanasiyana, ubale wakazembe ndi mizinda ina. Zimenezo zikuthandizira mwa njira ina iliyonse kuti mwina mzinda wathu uno wa Blantyre utukuke, kapena iyayi, zongochita ngati kungochita ngati kaubale wa ukazembe chabe, zoti mwina zilibe tanthauzo kwenikweni pansi pakepo kwenikweni? Zikuyenda bwanji maubale ndi mizinda ya maiko ena? Thokoze Mulungu kuti maubale aku anthu tikapempha maubale akutivomera. Maubale mmenemu tikuphunzira zambiri komanso kutsatidwa mu zambiri. Mwina ndisanapite kutali, mwachitsanzo pompano tinapita ku Hanover. Oh, ku Germany. Yeah. Ubale umenewu tinapita ife komanso tinanyamula anthu anati tinapita ulendo woyamba kukakhazikitsa ubale umenewu. Tinapempha fa ife ndi wovutika, timapempha kuti ife kwathu mavuto tinawo ndi waste management, mmene tingachitire zinthu zathu zinyalala zichani, tingaziyendese bwanji, kuti mwina mutiphunzitse fa kwanu kuti kwathu kuno anzathu inu mwatsogola. Ndipo tinakaonadi mmene anzathu akupanga dongosolo lawo, ndipo anatiuza kuti ife tikuthandizani. Ulendo umene timapitawu anapanga chilichonse wokha, kudula matikiti, kutiuzanso kuti mubwerese director of amene amayang'anira za zinyalala, kuti mnatilankhula mchingerezi koma tilankhule za Chichewa, a director amene amayang'anira za ukhondo, Dr. Kanyunjunju. Tinapitanso ndi mayi amene amayang'anira za ukhondonso, alije yawo. Tinapita kukaona kuti kodi tingapange bwanji anzathu, ndipo anthu amene ajawo anakaonesedwa zimene zingathe kuchitika, ndikulonjezedwanso kuti akubwera kunoko October atithandize mmene tingachite dongosolo lathu. Khala ndi dump site ija, atiuze mmene tingayikonzere. Osati kungokhala land fill ija imene timapangira muja, koma mwina pakhale ma process ena mazichite kuti zinyalala zija tisangoti lero tataya kuno, ma takataya kwina, nditi sizikuthandiza. Ndiye dongosolo limene lijalo mtati mundifunse, ndikuwuzani kuti ngakhale magalimoto azinyalala ambiri amene timakhala nawo timalandira kuchokera kunja. Maubale amene tapangaja akhalakhala, "Ah, inu munatipempha zochita nene, tipasa tipasana galimoto iyi muzikagwiritsa ntchito." Ngakhale ma fire engine ambiri timangothandizidwa mwina ndi mabungwe ngati amenewo kuti tathandize anzathu. So maubale awa ndi ofunikira kwambiri pa khonsolo ina iliyonse, chifukwa zonse sitingapange tokha. Kodi pakadali pano mukatenga galimoto zanu zija zikanyamula zinyalala zimene zija, sikumakhala recycling iliyonse? Tikatero zimathera pompaja, kwangotaya basi? Kulibe. Ndizimene tikupanga pano tsopano kuti iya, tingotaya sizithandiza. Fa maiko anzathu mimi kumatuluka manyowa konkucha, kumatuluka biogas konkucha, mwina timagesi tating'ono otongoyasira kwina limene limene ticho kuti konkucha. Ndi zimenezo zimene tikuphunzira panopa, ndikuzera maubale amene tikupanga panopawo. Tinapita ku Norfolk City, Norfolk in Nebraska ku America, ndi anthu amene kumene kuchakonso atiphunzitsa zinthu zambiri mmene tingachite dongosolo lathu lakayeretsedwe ka zinthu. Ndipo ngati dziko, Norfolk kumene kuja silingopindula Blantyre City Council yokha, chifukwa kumene kujanso ndi dziko. Mutati mupite mukakhala muli ku Malawi, chifukwa ulimi chilichonse chikumene kuchako, irrigation. So taona kuti maubale athuwa tikuwapanga atipindula kwambiri, osati kokha ku Blantyre City Council komanso Malawi ngati dziko. Ndiye ife timapita ngati ambassador kukakhala nawo, kukatha kutenga chotenga ngati chotengera cha dziko imene ili mbali imodzi ya dziko ngati Blantyre City Council. Ndiye mukandifunsa za maubale, kwa ifeyo tithokoze kuti maubale panopa ndi ambiri, komanso sitingopanga maiko azungu okha, ngakhale maiko amuno. Tinali ku Dar es Salaam, tapanga ubale ndi city ya Dar es Salaam. Tayiona imene ikutukukira panopa city ya Dar es Salaam, ikutipasa chidwi, ndipo ife tikunkatisatira zimenezo. Anzathu mukuchita bwanji kuti mufike apa? Nditi kuthandizana. Ndiye mukandifunsa za maubale, tikuthokozadi Mulungu kuti maubale amene tili nawo pano ndi ambiri. Tili ndi Kilimani City, ndi ubale tili nayo pa ubale, Dar es Salaam tili nayo pa ubale, city ya Ndola tili nayo pa ubale, Norfolk tili nayo pa ubale, imene Hanover tili nayo, ndi ma city ena ambiri amene tili nawo pa ubale. Koma cholinga chenicheni ndi kuti tiphunzitsane, tikaphunzire. Pali zina zonse zing'ono zimene chakuphunzira chikhalidwe, tikuphunzitsana mmene tingakhalire, tikhala motani. Ndipo anthu ambiri, monga tikunena pakhalidwe, anabwera ku Norfolk munaona, komanso akubweranso aku Hanover, kubweza mmene tinayendera kuti ubale wathu usangokhala ongokamba pakamwa kapena wopanda, koma uzikhala ndi zochitika zake. Ndiye akabwera ndidzakuyitanani kuti muone zimene afuna kutiphunzitsa, kuti penepo inunso muone kuti ngati dziko komanso ngati mzinda tikuphunzira chani. Chabwino ndithu. Iyayi, nakasi wena to amati akamva choncho pati, ah, kapena nakasi akubwera amizinda ina zochita ubale, mwina kumene kwafuna kuti no azidzatitayira, kukhale ngati kuno kotayira zinyalala, zinyalala zimene tikunena kuti mukutenga galimoto zanukozo. Ah, iya, mwina dumping site ndimene Ayi, si zimenezo iya. Ayi, ndipo mukaona mwina galimoto zina zikabwera, ndizakuyitanani, zimakhala almost new one. Zoti ifenso kumaona kuti ayi ayi, andi zambiri zikutisunga. Kuno sikuntaya iya. Aa, kuno aa, timaziyamba tazakale, kumapitanso timu ya anthu. Amayindanso pano, amapita pano kaona mzu sanabwere kuno, amatiyitana kuti muone ife tikupatseni ndizi. Ma engineers amapita kukaona, ah, katundu wabwino, aphunzitse timagwira bani ntchito, kubwerasa kuno ndikuzichitawo kuti aya, zinthu zabwino, kuyambukira ntchito. Ndiye tiye tione mapulani achitukuko. Mwakambapo inde angapo kuti ayi, kumene mwakhala mukuyenda mwaona maiko anzathu mmene akuchitira. Wena akumati, ah, koma nanga zikutivuta pati? Mwina kwa anzathuko business, ntchito za malonda izi, umapezeka kuti akugwira usiku ndi usana, amati 24 hours ati, pezeka kuti mwina ma shopping mall aja, malo amene kuli masitolo ndi zina zotero, anthu akugwira ntchito throughout, komanso ka network kabwino, ka system kabwino, mpeza mwina timabasi, tima city line imenemo tikuyenda bwino lomwe, kutenga anthu apa kukasiya apa, apo apo. And at the heart of it all, mumva kuti yayi, it's the city imene kuyendesa zimenezo, metro ndithu, system yabwino yomveka bwino lomwe. Masomphenya mwina achitukuko ngati Blantyre City Council ali motani? Panopatu tinganene kuti zinthu zikusinthirako, chifukwa zonse mukunenazi zimatheka ndi zotheka pamene city council ikugwira bwinobwino ntchito, monga matipangira pano kuti tili decentralized, eh? Pamene paja ndoti tili ndi ufulu opanga zinthu, we have the autonomy, titha kupanga zinthu zimene tingathe kupanga. Monga mwachitsanzo mabasi mukunenawo, ndizoona, mizinda mwambiri mabasi akuluakulu aja amayenda mtawuni amakhala ndi lane yawo yoti lane iyi isiyenda mabasi. Kuli haya ndi amatekisi a Uber aja, pali zambiri zimene mmatha kukalumiza matekisi amene kumakuwa chinthu chimodzi. Zimenezo zimene tikuphunziratu pano, zimene tikuphunzira pano. Monga mwachitsanzo pano tinalembera aboma kuti, ah, mutithandize, tifuna tikhale ndi metro police, tikhale ndi enforcement yathu yathu. Osati kuti tifuna tipite ku polisi, aa, akhala wa polisi omweyo, koma mwina abwera on secondment. Osati simudzatenga aja tikuwaona mukuti ma city ranger mtown? Iyayi, amakhala omwe apolisiwo, amangokhala ngati kuti abwera on secondment, kuti abwera mbali iyi, koma ndithu ntchito zawo zimakhala zomwe zomwezo. Zimenezo zimene tikuphunziratu. Nanga ife timaziziwa zimezi? Kome tayenda, taona kuti, oh, izi tikhoza kupanga, izi tikhoza kupanga, ndi zimene mukugwirizana ndi boma. Muona kuti nthu izi, ndikukhulupirira kuti muzaka zochepa inu muzandivomereza ndimene tayitengera pano pace yathu ngati Blantyre City Council. Ndikukhulupirira kuti tikuchita chitsogolo chimene tikufuna, tikuti mizinda ina imene timayipita kukayionayo tikhale kuti mwina tikulukana nayo limodzi. Mizinda yambiri taonapo, Kigali mzinda wabwino, takauona amene kuchita akupanga banja zathu. Zimenezi zitipangisa kuti ifenso tipite chitsogolo mu chilichonse. Mutha kuona kunoko, mwina mutiyamikira, misewu imene zinalili mwina mbuyo muti pano tikuyesa kuti misewu imene yambiri ikhale kuti ndiyaphula, tipange apo ndi apo, tilumikize timisewu tina ndi tina kuchoka kufika mwina tilekeze ku Limbe kuja. Mukuona tinasegula msewu kusewu kumpingo kuja, ukatuka ku Banyanso ko kubango. Titasegula umene uja, muona kuti pa Illovo congestion imakhalapo kale inachepa ndithu. Kwa basi, chifukwa ndimafuna kuti ndinene kuti ayi, kwangati kuti tu mBlantyre muno kumachita kuti mama uja ngati sunanyamuke molawirira, ndiye kuti mwina ukafika mochedwa kumene kupitako chifukwa cha congestion. Ndiye taonadi kuti ayi, ngakhale mwina ndi mwina tima bypass tikubwera. Tikutsegula ndi kutitsegula, ndife chamaonanso pali msewu umene tikulambula kuchokera pa Chigumula ukatuluka kumpemba, kuti mwina magalimoto ena kuti galimoto zikupita ku Chikwawa mwachitsanzo, koma zikufika ziwe town momwe tizikhoza kungodutsa msewu wina kupita ku Chikwawa, sizifika mtown mo. Ndi chifukwa choti aliyense kapita ku Lilongwe adutsa mtown, kapita Zomba adutsa mtown, ndi congestion imakhala mtown chifukwa cha anthu ena amene akukhala kuti onse akuti amene amapita maboma osiyanasiyana. Koma tikapanga ring road imene tikupanga ija, ena azingoganiza kuti ndikuchokera ku Thyolo, ndikufuna ndipite ku Chikwawa, ndingodutsa apa, ndikatoka Mpemba zikapita. Ah, ndikufuna ndipite ku Ngude, ndingodutsa apa, ndikapita uko. Ah, ndifuna ndipite msewu umene talambula wochoka pa Bangwe ukafika ku St Patrick's, ukalumikizana ndi msewu wa Chiradzulu, wina amene apita kuzomba sadutsa mtawuni muno, angodutsa kuja, akatuluka kuja. Zimenezo zimene mapulani amene tili nawo panopa, ndipo tikupanga, zikuoneka, tinganene kuti tikusuntha chitsogolo. Chabwino, mukuonera programu ya Tchutchutchu kukufikani kuchokera pa kanema wa Times. Lero tikucheza ndi bambo Wild Ndipo, amene ali mfumu ya mzinda wa Blantyre. Tibwere ku khonsoloko tsopano ndi makhansala anu kumeneko. Ndi zimakhala bwanji? Nanga si kumene kuja kumakhala kuti makhansala ngosiyanasiyana, aliyense wavala makaka, wena avala makaka a yellow, wena ngati inu, kodi pachangu a blue ati? Iyi nimusachosere. Eya, ena avala makaka a blue, ena avala makaka a green ndi red. Zimakhala bwanji kuti nomwina mudzifika pomvana bwino lomwe? Chomwe chimatisangalatsa, Blantyre City Council tinakhazikitsa dongosolo labwino kwambiri. Akangolowa mgate ija, timakhala kuti pepe tavula chipani, tachisiya pa gate pacha, tikupanga kuno zachitukuko. Chipani tavula. Ukalowa pa gate? Gate limene ija chipani timachivula kaye, tilowa muno tipange zachitukuko. Ndiye aliyense khandi wa chipani chanji, koma akalowa muno ndife banja limodzi. Ntchito yathu kuno Blantyre City Council yayenda mosavuta kwambiri chifukwa cha mgwirizano wa makhansala. Tonse timagwira ntchito ngati ana a banja limodzi. Tikafika pano sitiyang'ana chipani kuti ndiwe chipani chanji, koma timabwera tufa tonsefe tikutumikira anthu amuno mu Blantyre. Blantyre ngati city ni mazipani zosiyanasiyana, koma onsewo ndi ma residents. Ndikatchula pano ma residents, ndikuita aliyense amene ali mu Blantyre mu, tikuita include kuti ali pamenepo. Ndiye ntchito yathu, ndinganene kuti ubale wanga ndi makhansala kwakukulu ndi wabwino kwambiri, ndipo ntchito imene ndagwira mu zaka zonse 5 ngati deputy mayor komanso ngati mayor sindinayione kukhala yowawa, chifukwa tina kuti anthuwa tikugwira ntchito imodzi. Chilichonse chimene ndingapange pano sindingati ndi nzeru za ine ndekha, ndikunamizani, koma mukugwirizana mwathu tonse mosokozedwa ndi ine, lero tafika poti titha kumaloza kuti tapanga ichi, tapanga ichi, tapanga ichi. Kodi paja mudayamba ngati deputy mayor, nthawi ija kunali anolo Chalamanda? Ndiye tinene kuti ma program amene mukupanga panowa, kutero ndi kuti kunali ngati kungopitiriza kuyambira kumene kuja nkumapita chitsogolo? Sinali m'system kale. Oho, zinayambira zapadzana kumangopita nazo. Chimene chimachitika, mwina ndikuwuzeni chonchi chifukwa mwina nthawi ina, tikafika pa council timayenera kukhala ndi plan. Akuluakulu tili pano makhansala atabwera 23, kumatsoka mmodzi anatisiya, mzimu wake usemtendere. Makhansala 23 tapangana, tifuna mzinda kuti ukonze motani? Ah, tikukonza motani? Asiwo tabwerani kuno, ife tifuna tiyende chonchi. Ndiye timapanga plan. Plan iyi tiyenda nayo pa 5 years, tifuna pakwana chaka cha 2019 mzinda wa Blantyre tizauone uli chonchi. Mkati momwe zikhala zina zolowetsalowetsa, koma mmakhala kuti you still have the master plan, kuti ife strategically tifuna tiyende motere, tikafike apo. Mundimva zonenazo eni? Ehe. Ndiye tikachoka pa mwamwayiso pano, kupeza kuti apa ndinali mtsogoleri kale, ndiye ndikupitanso kuzakhalanso mtsogoleri, kungokwerako pang'ono. Ndiye kuti chinthu ichi tikuyenda nacho, sichikuthawanso, it's not deviating. Tikuyenda nacho mmene chikuyenda, kuyendera nacho kafika paja, ndikuona kuti okay, plan yathu ikulani, ikutheka. Lero tikuona kuti zimene tinachita plan, mmene tinafuna mzinda ukhalire, tikupita kuchimenecho. Ndanena kale kuti chinthu chimene chaononga 10 years mungachikonze tsiku limodzi? Simungakonze 2 years, sizingatheke. Koma mutha kuona kuti zipatso zoti chinthu chikukonzedwa zikuoneka. Ndiye ena amangoti, aya, iza kuti sizinatheke, koma 10 years chaononga, 10 years. Lero kungoti olo matenda, ndanena kupasa chitsanzo chabwino kuti matenda wagwa pasi thi, ah, amene angogwa kukhala ngati stroke, stroke, koma kuti azafike kudzuka nkumayenda si nkhani ya tsiku limodzi. Chinthu chikungofunika ndikuti tiyendere limodzi ngati anthu tonse a Blantyre, monga mmene tikuyendera pa. Ndikuthokoza ma residents, tikuyenda nawo limodzi. Ndiye mina ndinganene choncho kuti zinthu zikuyenda bwino, makhansala tili nawo bwino limodzi, palibe chilichonse chimene chimakhalapo. Simunamvepo ku Blantyre City Council, inu ndi a media, kuti eti kuli phokoso, tiyeni tithamange, kuli breaking news, akumenya nako. Iye ayi, timakhala pasi nkukambirana, akuluakulu, tipange bwanji, tikonze, tikonze, tikonze issues. Ndiye tafika mpaka lero. Chabwino, komabe osalephera, mwina takhala tikumva madera ambiri nkhani imene ikumakula kwambiri m'makhonsolo ndi nkhani yokhudzana ndi katangale, ziphuphu, katangale. Khonsolo ya mzinda wa Blantyre, zinthu zikuyenda motani kumene komoti palibe, sitimva malipoti kuti iye ayiwena pamenepo katangale, iyayi, ziphuphu, nkhani ngati zimenezi? Blantyre, Blantyre, ndanena kale kuti chaka chino muziwataluwa chimene cha 5 tingatero, koma simuzamva ndipo simunamve kuti ati kwachitika izi izi, ah, kupanga zakuti kapena ndalama, kungoti ndalama. Okay, ndifaye ndanena kuti makhansala, kubwera kwa makhansala, ine ndikuthokoza kwambiri. Zonse mukunenazo kuti mmakhonsolo mwina mmatuluka nkhani yoti ayi ayi, kwabedwa ndalama, kuti mukangana amatulusa zimene amazitulukira ndi makhansala, chifukwa iwowo maso awo akuyang'ana kuti chitukuko chichitike. Ndiye ndalama zisawethu mwa munthu wina, koma ndalama zija zikhala kuti zikupita ku chitukuko chimenecho. Ndi chinthu chimene timaona kuti, ah, ife tikuyendesa. Ndiye kubwera kwa makhansala, ngati ife pano tili ndi ma komiti osiyanasiyana. Tili ndi finance committee imene imayang'ana za ndalama, tili ndi works committee imayang'ana za chitukuko, health committee ikuyang'ana za ukhondo, pali human resource ikuyang'ana kuti ma welfare ya anthu ili bwanji. Zonsezo zimayang'ana. Plot allocation iyang'ane maplot akuyenda bwanji, town planning iyang'ane zinthu zikuyenda bwanji zamamangidwe. So mutha kuona kuti monsemu muli makhansala, ntchito yawo ndi kukhala pansi ndi secretary. Komanso tinatenga anthu ena osakhala makhansala, osakhala secretary, kungoyang'ana ma residents angapo tinayilowesa pano. Tinatenga wachinyamata mmodzi, tinatenga anzathu amene achimwenye mmodzi, tinatenga ena amene amakhala ngati ndi olemala, titenga mmodzi. Tinayang'ana onsewo kuti akhale, akhale mkati momwe ngati inclusive, kuti ziyendera limodzi, nawonso azitha kungoona kuti zinthu zikuyenda bwanji. Moti ndithu olo kunjako anthu asati iyayi, mwina nkhani inamveka pakatipa kuti iyayi, anzathu a DPP apeza nyumba ku Blantyre Council, ameya mwina adavala makaka, adavula kaye ofesi ya ufumu. Ayi ndithu, inu monga muli apa, ife ntchito yathu ngati mulezeseyo ya developer, mufuna tikupaseni malo mumangepo, tikupasa. And after all, malo sitigulisa, timapereka, timangopereka. Ngati pamakhala imene amapereka ndimene development charges, koma malo, if you are serious developer, mubwera, tikupasani malo opazula malo mufuna mmange zakuza kuti ati timanga, tamanga chakuti chakuti cha makono ina yachi, ife tikuziwa kuti imene chikongolesa mzinda wa Blantyre, tikupatsani. Siziyendera mmene kuti kapena kugulisa, ayi ayi, koma na a pocket kodi ndalama yo ichokera pali, so ita ituluke ichoka pali fa ndicheke chibwera ku city council, pe Blantyre City Council. Ndiye ine ngati mayor ndikayima pano kuti ndikatenge ndalama zimene sizitheka. Chabwino, ah, ndikadakonda tikadapitirira, koma nthawi ndithu ndimene achita njiru. Koma mwina mawu omaliza mukhoza kukhala mmawu otani? Ine chachikulu, mawu omaliza, ndithokoze kwa ma residents a Blantyre chifukwa cha support imene akutipatsa, ndipo ndiyapemphe kuti apitirire kutipatsa support imene iyo. Ifeyo ntchito yathu ngati ine meya yakhala yabwino, yopepuka, chifukwa chonena kuti anthu a Blantyre tikugwirana ntchito limodzi mogwirana manja, komanso mosamala zitukuko zathu kuti tipite chitsogolo. Ineyo ndi khonsolo ndi onse makhansala tigwira ntchito yotumikira anthu a Blantyre kufikira mzinda wa Blantyre uzafike poti aliyense azikhala usirira kuti ndikhoza kukhala ku Blantyre kuchoka kwina kulikonse. Zimenezo tipanga ndipo tikupanga. Zikomo kwambiri. Mmenemo ndimene tachezera ndithu ndi mfumu ya mzinda wa Blantyre, amene ndi bambo Wild Ndipo. Mpulogalamu yathu imeneyi ya Tchutchutchu, mudzakhaleponso, mudzakhalenso pomwepo sabata ikubwerayi kuti mudzamve kuti kodi nanga tsopano kudzakhala mlendo otani, nanga nkhani zimene tidzakubweretsereni zidzakhale nkhani zotani. Ine dzina langa ndi Stephen Dakalira. Pitizani kumvera ndikuonera makamaka kanema wa Times.